Yalnız başınasınız ve birden göğsünüz ağrımaya başladı. Kalp krizi geçirdiğinizi düşündünüz. Hemen aklınıza sosyal medyada gördüğünüz o tavsiye geldi. Şiddetli bir şekilde öksürün. Bu yöntemin adeta bir CPR etkisi göstereceği düşünülür. CPR ne mi? Staying alive, staying alive. Kalp krizi, kalp kasınıza giden kan akışının kesilmesidir. Bu çoğunlukla kan pıhtısından kaynaklanır. Evet, hastane ortamında uzmanlar eşliğinde cough CPR denilen, yani hastaların öksürmesiyle kalp masajı yöntemi uygulanıyor. Ancak bunu tek başına yapmanız önerilmiyor. Kalp krizi geçirmeye devam eden birisinin kalbi durmamış olacağı için de hastane ortamı dışında şiddetli öksürmesinin durumun daha da kötüleştireceğini söyleyebiliriz. Nitekim İngiliz Kalp Vakfı bu iddiayı yalanlıyor ve direkt bir sağlık kuruluşunu aramanızı öneriyor. Benzer şekilde Türk Kalp Vakfı da kalp krizi durumunda derhal 112'nin aranmasının ve hastanın rahat ettirilmesinin gerektiğini söylüyor. Siz de efsanedir diyorsanız bizimle paylaşın.